Aron Repen sang tiar long kipon kang hua to mapan forest sai kamatum pen pang ton vek nang popusi KAL BC song kachuningri. All Hills Tribes Chamber of Commerce and Industry atum pen Bokajan LAC aru Kisengpon. Karbi Anglong Super Cup 2024 ke patu Kiching. KAL Prime Time abirtang ton pen arjupanikta. KAL Autonomous Council amidu ke pangchom uchoji aphan pura kedam tang pen nangan aningkan penta KAL asang ti arlong pen ke chenglok inghan ke ikmate koila setami jorbomlo. Tangte KAL asang ti arlong la pen koila ke jorbom pen KAL Autonomous Council apuru along ko anlo non antang kakili. Lapen kili vek nangji atangka ateng kai ke aporta KAL Autonomous Council apuru along le damloma. Setami ahok peda lama bangki Aron Repen sang ti arlong ke jor kang huatum apai ke ong munaka jok sang ti arlong apai bangki nang jumbom lo. Seta KAL Autonomous Council ami dua bangki kilong ki juma sonsi nang dolo. La sonsi kedam tang aruni pai krep ho aningve manja Central Range ke parlo angkang along tami forest sai kamatum pen Aron choklim kalipen sang ti kang hu agari penangan neptun lo. Labang soputak all KAL Joint Environment Protection Committee atum pentami manja Central Range along an palidamsi Aron Repen sang ti along ke pon atuma phan kinep nangji pusi kachuning rialo pajirdamlo. KAL Autonomous Council amidu ke pangchoji aphan si sang ti along tami jorbomlo sitami lapusona porang bong tami methangalong ri clear seng awarmona phan tami mathanangji athe thengpi thengprang sang ti along methang pen ke pavira sai ke klembom ajoksi nonapor ilitum longri tami botor bokan tami nang chelar bomlo lapen ke misena warmon ka videra joksi prek jam aki sositami nang klang bomlo KAL Autonomous Council amidu ke pangchoji aphan pu sai ke klemate arona lo ke choklim pen sangti arlong ke ponatuma phan thang ki pu athayawi sitami aron ke choklim lepen sangti arlong ke jor kang huatuma phan khangvek nang ji pusi KAL hampang song pen manja Central Range along an pinpura lomate kachuning rialo pi pajirdamlo. Pangsi itum all KAL Joint Environment Protection Committee hin pen ani tum media hoi tum han echophateng ban ani tum gilang para pangsi ani tum hana tiru pilo pinili tum dak manja Central Range along ni tum Aron Repen sangti kipon so gari ni tum teknolong sila dak manja forest Central Range along ni tum kado ni tum lembra pet VP AGS dan GS kado we members ni tum room si dak ni tum manja office along ni tum banglo la sini tum teklong lo dak pinangana gari tum alo choklim la kali lang tum illegal tang si lang tum kiram tangar ni la penon pun semelang tum ton pun pesi lang tum parbom lo aju la penanado pun semelang tum parbom lo la si nilitum ahin ben nilitum committee hin men chuning ringan ano anu tin ben bang putin de claim pustame aron choklim ben la pen papers la pen documents amukhat choklim ben sini tum mane ponanji la pen claim ni pusini tum mahin ben chuning ni la si pini ya ni nilitum copy posi media tino ke bang nang kok magalahan lo je ilitum KAL along ason thot long le phelang ki mege tum na hok apir the me long am thai belo bon se tame ilitum KAL along le phelang bang ke non kiwira son se mandelo
ya itu lang nam sina penang aning kan pen gela sangti arlong ki phur la pen chenglo koila ki phur la pen chenglo itum sok chu elong le lang ki jun mowe tame penang ani tuma munit kisung ki photum dolo lasnil tum all kar bianglong john environment protection committee hin be tum ka chuningri kela sangtia bepar behar ke klema tum hangka chuningri kang tung gela henlo जे आरन रे पेन सांगती की फुर माता कागज कावे पिन पेन गाड़ी की पेन तमे हेम कंगलों पेन सांगती के पॉन की फुर पेन चेंगलो कपड़े कपड़े का सागी कम दोलो लसे होला बांगे प्राबजिन पेन इंगतो नांगपो पोसे तुम ऑल कर बियांगलोंग जॉन एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन टीम हिन पेन चुनिंग रिलो ला पेन तमे पिनी तमे ada अपॉर्निली तुम dak manja forest officer long tame ni tum penang ana gari alang litum daga tuwe akagos abi pen ki khangdun do alang tuma niak lo menchuro lo lasu non ke bang ji lang tame la forest department tum tame anso se si khangdun po bosi tum ning ki pon lo News report Karbi Anglong Live. Beha Bepar Chojor Cholang Anathu Kepaching Thur Thekji Aphan All Hills Tribes Chamber of Commerce Lapen Industry Bokajan Eliaru Sing Pontanglo Sonsi Bokajan Sub Division Arlo Aruni Paikrit Trogar ni Lahorijan Dream Sky Hotel Salong Karbi Anglong Lapen Dimhasau All Hills Tribes Chamber of Commerce and Commerce Industry Atum Bokajan Elisiarlo Aru Sing Pontanglo All Hills Tribes Chamber of Commerce and Industry Bokajan Aru ki Singalong Maipu Binong Bongrung Aphansi Pekponlo Lapen Chunbang Soron Teron Aphansi Chedon Sarpenang Hoi Pekponsi Bokajan Ele Angkang Chamber of Commerce and Industry hin Beha Bepar ke klem ahin Kang Thurpon Thekji Aphan Bang Soasong Amahang ba Theksi All Hills Tribes Chamber of Commerce and Industry Bokajan Aru ki Singalong Maipu Binong Bongrung Aphansi Pekponlo Lapen Chunbang Soron Teron Aphansi Chedon Sarpenang Hoi Pekponsi Bokajanele Angkang Chamber of Commerce and Industry hin Beha Bepar ki klema hin Kang Thurpon Thekji Aphan Bang Sosong Amahang pa Thekponsi All Hills Tribes Chamber of Commerce and Industry Bokajan Eliaru Singponlo Beha Bepar ki claim bo matum lapen ki claim ji atum ansita me membership ke endun edji aphansi Pherangkia Maya Longpen Chuning Ripon All Hills Tribes Chamber of Commerce and Industry Bokajanele Aru ki Singponalong Tiripi Pen, Chairman, Birton Teron, Roton Teron, Collector, Sanjay Rongpi, Publicity Chunbang Atum, Chetong Dunsi, Chingwai Chedon Sarpen, Bokajanele Aru, Sengponsi, Asai Hemke, Khatkatia Longsi, Hido Ponpo, La Pentong Sekot Pen, Kahum Riji Aphan La Screen along ke Paklang Pon, Phone number 7099 519733 La Pen 7086 20076 2 along, Kahumri Ik Ji Aphansi, Pherangkia Mai Long Pen, Pachini Pon. जे इलितुम दाग बोगजान एलए ang kang long satame इलितुम karbi asu karbi khai tum pe chenglok bang khai tum ilitum ang kang long satame bepar beha ki claim ki dulo la sila bang so ki claim long aphan pini nilitum kachirap kachitu dunji la apu thak sin nilitum satame la dak bogazan elia long satame nilitum ar puseng pon lo la pen ki la bang so All Hills Tribe Chamber and Commerce and Industry labang so pathak ke ilitum chini lo je ilitum along ladak bang ke pinangan bepar bihar ke claim du lapen ke la solong kinang sot alam bang ke ilitum karbi itum kecing thur nai amu ta tu piglang lasi karbi itum ilitum bepar biha ke claim dun pustami ki pa phihub du lasi alang ilitum han jorben chenglok ason son asai ilitum ke karbi itum ke bepar biha claim tumi arum sidu lasi lahai hui tami ilitum kacilang ponji mate kacirap ponji iprang kitam cilang kecing thur pon thei man ilitum hai kacirap ke citu dun kabor I ponji labang so nilitum kinang ke lahen lo lasi labang so long nalitum kado kawe stame labang so long arpu mate membership abang kinang enu nang po nilitum All Hills Tribe Chamber of Commerce and Industry Karbi Anglong and Dima Hasau kami dak nilitum na bukajan elelong usitame nilitum isi aro ba nilitum isi committee sengpon iglo lasi laso committee along bangke pu alangli Binong Bongrum Henlo President iglo anke pu alang libangke Secretary iglo Sohon Teron pasi nilitum pini ladak Central Committee hoipen ladak nilitum si branch nilitum bukajan elelong sengpon iglo pasi ladak nilitum ke sengpon nilitum kisuman alam the pacerai pondo nilitum isi objective nilitum ladak do lasi nili number 1 point bang ke nili puponik po representation
representation mane like business ajat all type of business pusitame nili tum represent ponipo lapen ken networking lasudung wang thupo information service lasudung wang thupo business and trade development training and consultancy service membership development lapen special export promotion service etc. Balipathar pen presenterang Karbi Anglong Live. Karbi Anglong Super Cup 2024 ke pathu ke pangcheng pon arni FC Rongbin Dongkamuka matum 3-2 goals pen kachepahai pon. Kidamtang aruni phai krip horani Dongkamukam Habiram Kimoa terang pathu aklamalong Red Bull FC atum chepachupi ponsi Karlitang Kamsing rong hangaphan kachikimo men pen Karbi Anglong Super Cup 2024 ke pathu ke pangcheng pon. Bangso ke pathu ke pangcheng pon amai long aluhia manpen Executive Engineer Badan Singh Tiso Engineer Robinson Crow Rongasar Prakash Rongphar Tekelangjun Sports Association amai phu Samsing Ingti Dongmukak Sports Association Kongchon Bang Komol Rongphar Karlitang Kamsing Rong Hangapo Babu Rong Hangatum Chitongdun Bangso ke pathu pangcheng pon pia prang Karlitang Kamsing Rong Hang alang likar jong Jom rong me ke dodun long pa meji aphan pura minute isia por kachiki mo sai deng ponsi ke pathu pangcheng ponlo ke pathu pon atum lake FC Rongbin Dongkamukam lapen NASA FC atumang bongsi pathu ponlo ke pathu pon boma por unahut FC Rongbin Dongkamukam atum ke thekmu chodajok 3-2 goals pen chepahai ponlo lapen players of the match abangki inodveda bangphu goal ke thom ke thap abangphu Rabjit Rongpi Pensi Chepalong Pondo Bangso ke pathu ki bi ponalam the Red Bull FC abidi sar Jising Rong Hang Hin pen ki than pon ki Karlitang Kamsing Rong Hang pen Elong Weda Club ke pathu rapet vera potsi alang liphan kachiki mo ponji aphan lapen ke pathu hin anso se aprang ke ja ponji aphan si bangso ke pathu bi pon lopusi than pon lapen Red Bull FC amai phu Jirjar Terang Kongchun Bang Sarmon Taro Bidisar Jising Rong Hang lapen Bolon Taro Klembang phu Turbongkro atumahin pen ke than pon laki bangso ke pathu long mesen a players ingwai ponsi akang to yang deng mate Break Jam State Club along ke pathu dun long ji aphanta towar japon ji pusi than pon thu lapen bangso ke pathu long kachirap dun PWD Dongmukak Road Division atum lapen Oveching Thur FC Bidisar Siim Rong Hang anparta penangana bangphu atum cherapdun aputhak sitami alang lituma hin pen kachuro pajir pon Keceng siang deng Karbi Anglong Super Cup dak nilitum kacing hon Karlitang Kamseng Rong Hang memben si nilitum dak Dongmuka Habiram Rongphar pathu klamalong nilitum gipon lok bini keceng si lage FC Rongbin Dongkamukam lapen NASA FC dak narlongati Dongmuka Katu mangbong sepati pon lo, tapi ke pathu katu we bangke kangkrung ang sai tum han ni tum churu nang ji ni tum ing samjen ban si pachun pon long lo. Lapen ni tum labangso ke pathu non pini ke cheng pen mo 26 an siang dung gi ni tum thek pon lo. Kasi labangso ke pathu sek ni tum along hi dat pen cheng lo, lapen ka prek atau war pen ni tum anang ka cherap dun dak ni tum dong muka long amat PWD Itong kaching hon sar Badan Singh Tiso Executive Engineer lapen alang litum mat team la PWD pen sini litum han official sponsor nang pinun lo lapen ako ko sponsor ni litum along do itong kaching hon si Im Rong Hang lapen Oveching Thur aterang atum alang litum nang serap do nang ko kathe bangke litum kaching hon Karlitang Kamsing Rong Hang alang li men si gibipon mina kapot lapen Kamsing Rong Hang alang li
Ciboy Wiangku lapen alang li dotike Red Bull long stame alang li ke pathir klub pen ke pathu ke cepat duk naya bang lo lapen ting thur long ke alang li mitang arong amat lo asa alang li kai la mu chethan ji pulut dingu seta nilitum bini nalitum media hoi pen nilitum bachini bang ke labang so ke pathu gi pipo nang ko ka bang ke nilitum la o kimi tum han nilitum kang thur ponji football chot la bugali onsme ka pathu son kapathu hin kaching thur chot la pubang nili tum matha dam de stame kacharli na thu stame kang thur ponji phansi nili tum FC la bang so Red Bull FC ben nili tum ke mangdo Dong mukak pen sem singing ti Karbiang long live. Tang de pini Karbi Prime Time berita ke lapuan sekang ton ponik lo ajo kimi.